Mo mama pou touy mwa. Mo mama pou touy mwa. Salut! Hi! Welcome, welcome back to my channel, guys. I'm Nia, and today I'm with Washa. It's Natasha's sister. I don't know if you guys remember Natasha, but yeah, Natasha's here. Hi. And Varsha's here. I'm gonna put the picture. Okay. And like, this challenge is gonna be her first video. Yeah. Are you excited? Of course. She excited? Okay. Nou, sa video la, li pou an kreol! Yeah. Nou pou ena, kouma dir, trwa zistwar. Mwa, mo ena trwa zistwar, li ena trwa zistwar. Be mwa, kouma pou dir li, li bizin konpran si mo pe dir laverite, ou si mo pe, kouma dir an kreol? Invante. Manti, dir manti. Wi, dir manti. Koz manti. Koz manti. E non, mo fini dir tou. Li pou koumanse, li pou dir so premie, like, fact. E mwa, mo bizin dir si vre ou pa vre, e si I get that wrong, mwa, mo pou bwar. Si mo fer right, li pou bwar. Ok. Are you ready? No. Ok, mersi. Wi, zame ou pa'nn ale dan enn, how to say that? How to say that? Dir an italien? Non, an angle? Roller coaster. Hein? Roller coaster. E kouma dir an kreol? Bann zwe, seki ena dan park la, seki ale monte, ale monte la mem, zot konpran, mo kone, zot konpran. Ok, korek. Ok. Vre. Ki mo pa'nn ale? Eh. Fos. Oh, fuck. I was like, you're still 14, maybe. No, no. That's unfair. Number 6, wow. What's that? That one, I think. Hold on. Yeah, that one. Mo krwar mo pe kapav, kouler la. Black. Pima, ha. Avek kouler la, to fini konpran. You can do it. You can do it. No! Uno, due, no. Uno, due. Mo pe santi li akoz sa. Me tap to nene. Lanvi la pe ale. Tap to nene, pa tap to nene. Non, mo makiaz pou ale. Nia. Uno, due, via. Enn fwa, ok, pre de mo lakaz, kan mo ti Milan. Ok. Mo ti pe manze pou sorti. Mo ti pe manze, ok, pou sorti depi lakaz. E mo'nn trouv enn, like, a famous person. Ok. And mo pa ti kone ki li ti famous. Kan mo'nn trouv bann dimoun, li ti pe dimann sa famous person la foto. Hein? Apre, mwa osi, mo'nn fer selfie avek li, san konn li. To pe dir, to pe manti, to pe dir manti. Is it true? Wi! To ti fer rir kan to ti pe dir li sa, mo ti, I'm such a bad liar. Should I? I'm so bad. Delo, ha? Delo. Pima la, ankor inn reste trwa. Trwa. Trwa la, kot inn ale la? Ah wi, la. Oh! What's that? It's a girl. Oil. Sa, mo krwar li pou fasil. Sa va. Qu'est-ce qu'il faut? Pa pe santi. Pima la ena ankor, mo ena ankor pima la isi, atann. Pardon. Told you it's not gonna be so bad. I never, I never kokin dan enn shop, dan magazin. False. False. I'm pretty sure it's false. That's true. It's true. Yeah. I never. Ah, sa non. Ah non, pa twa. Pa twa. Mo pe tro zoure. Number two. Where is it? Oh, that one here. Barbecue! Barbecue! To pe fer lapriyer la. Wi. Ya, fer vit, vit, for, for. Wi, apre vomi, for, for, sa si, sa dir. To ena 24 an. Pou nanye, non. Montre dimoun to konn fer. Pou mo dwa. Ah, li pa ti koumsa. Oh, ok. Ok. Enn fwa, mo'nn al Moris tousel pou enn mwa. Oh. Enn mwa. Tousel pou enn mwa. Enn fwa. Sa, Moris enn fwa. Mo pran avion tousel pou enn mwa tousel. Is it true? Is it true? Non! Mo frer inn fer sa. Ah, pa mwa. Toultan to fer. No, I'm such a loser, I guess. Non, sa la. Alelouya. Mo pe santi mwa enn tipe pli. Woo! Kat. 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 Devan la. Atann mo bouz sa bann de la, enn tipe omilie, koumsa. Ki ete sa? Aceto e acqua. Ha! Vinegar! Are you sure? Vinegar. Vinegar. Come on, you can do it. Go. Go. Sa fer kouma? Like, straight? Kouma champagne. What the hell? Kouma champagne. Sa ki la pe sorti pir, hein? So, kouma ti dan Itali, mo pre kot mo lakaz, ti ena sa dimoun la, sa selebrite la, a famous person, ki li ti pe reste pre kot mwa. Is that true? True. You got it. You know that. Ale. Mo fer tradiksion pou lot la, dan latet ki fer sinon. Ok. Twa, twa. Mo pe gagn fer, mo bwar sa. Answer. One. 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 Be sa, seki bon la, ha, inn reste. Disik or disel? So, the last one is number five. Oh! Pa le bon li. Barca, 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 Barca. Non, mersi. Li pa fer boukou zes kouma mwa. What the heck? Alor, enn fwa pou enn garson, mo fer plis ki 2500 kilomet zis pou al zwenn li. Ki to ragazzo? Wi, plis ki 2000. Un tuo ragazzo o Pou enn garson. Zis pou al zwenn li. To pe dir laverite. Wi. Sa bon li, sa disenn la, sa fasil. An tou ka, finn bon li. Delo lamyer, ha. See you in the next one. Oh, no, wait. Please. You already say everything, you know. Now, just go in the description down below and you're gonna find all my social media and Barsha's social media as well. She got Instagram. What you got? Instagram. Only Instagram. No, I got everything. Oh. So, Instagram, Facebook. And that's it. And that's it. I got everything. Facebook and Instagram. And Snapchat. And Snapchat. And TikTok. I'm gonna put everything inside, down below. That's it. Bye bye. Okay, see you later. Bye.